Ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Lepep, ou koze nou tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par Bhai Habib, connecting Mauritians around the world. Bonzour e bienveni dan nou lemision dominikal, Ou koze, nou tande, Connecting Mauritians Around the World. Ou apel nou lor 54 56 68 69, 54 56 68 69. Si ou pe apele depi deor, e ou apel nou, ou azout +230, biensir, e ou kapav apel nou lor enn telefonn fix, ou kapav apel nou lor enn telefonn portab, ou kapav apel nou lor ninport ki telefonn, ou kapav apel nou, nou pou gagn ou, e ou intervenir, biensir, ou swazir le size ki ou panse interpel ou, enn levennman, enn deklarasion, enn kiksoz ki pe arive dan sa semenn la, et cetera. E biensir, ou lib pou swazir le tem lor lekel ou le intervenir, sof ki, bien antandi, ena lalwa, lalwa kod sivil, kod penal, ki anpes nou fer, ki normalman, ou pa gagn drwa fer bann latak personel, ou pa gagn drwa fer bann zafer ki difamatwar, ou pa gagn drwa fer bann zafer ki sedisie, e ena enn seri bann regleman ki nou bizin respekte, e donk, avan ki nou koumans pas ou laparol lor 54 56 68 69, 54 56 68 69, e nou pou ena Fariha ki pou fer nou enn revi de la semenn, setadir bann gran levennman lindi ziska samdi, e mo redir ou, ou pa obligatwarman ki ou apel nou e ou koz lor sa bann tem, lor sa bann size ki Fariha inn evoke. Nou les ou laliberte swazir tem ki ou anvi. Donk, vwala, bonzour Fariha. Donk, Fariha pou vinn pran plas imediatman. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Lepep, ou koze nou tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par Bhai Habib, connecting Mauritians around the world. Bonjour Habib, bonjour tout le monde, les followers et aussi bann Morisien et la diaspora. Pour commencer, joyeuse fête des mères. Lundi, meurtre de Vanessa Lagesse, Bernard Maigrot plaidé non coupable à l'ouverture de son procès à la cour d'assises. Cette affaire a débuté ce lundi avec un panel de jury. Le procès durera pendant un mois. Pour rappel, le corps de Vanessa Lagesse a été retrouvé dans sa baignoire le 10 mars 2001 et par la suite, le 14 avril 2003, Bernard Maigrot a été initialement inculpé pour le meurtre de Vanessa Lagesse. Mo dir a Pravind Jugnauth ek MSM, mo avoy zot enn mesaz kler a enn koneksion lakwizinn, MBC e lapolis pou fer ter bann opozan politik. Ce qu'a déclaré Patrick Assirvaden suite à son interrogation à la CCID sur l'incident du 1er mai. Le caméraman de la MBC a été malmené lors du meeting de Alliance PTR, MMM et Nouveaux Démocrates à Port-Louis. Mardi, Shakeel Mohamed suspendu et named pour les quatre prochaines sessions parlementaires. Lors du PNQ adressé à la ministre Doreen Turquerie sur la hausse des prix des médicaments, l'incident a été déclenché par les allégations concernant un rapprochement présumé entre la compagnie pharmaceutique Hyperpharm et un ministre. Par la suite, Mahend Gungapersad, quant à lui, a été suspendu pour les trois séances parlementaires. À savoir que la date du budget sera présentée le 7 juin, ce que la PPS Prakash Ramchurn a annoncé lors du point de presse de la PNQ. Le Cardiac Unit à l'hôpital SSR ne dispose pas du fire certificate, ce qu'a confirmé le ministre de la Santé suite à une question parlementaire adressée par le député Ehsan Juman. Pour rappel, deux infirmiers ont été blessés suite à une explosion d'un cylindre de gaz à l'oxygène. Le Chief Commercial Officer de la Air Mauritius, Laurent Recoura, suspendu pour des raisons jugées sérieuses par la direction. Selon des sources, Laurent Recoura a écrit une lettre de dénonciation concernant les agissements de la CEO de la compagnie. Un ancien membre du Operating Advisory Committee, Ziad Parthazi, sera le CEO par intérim. Rencontre avec le Premier ministre, les trois familles victimes d'un effondrement de leur maison à la Ruisseau du Pouce ont obtenu un logement temporaire pour un an et une aide financière. Saisie de drogue, deux étrangers provenant de la Bolivie ont été arrêtés après une saisie de 6 kilos de cocaïne. La valeur a été estimée à 99,3 millions de roupies. La drogue a été dissimulée dans des sous-vêtements et les semelles des chaussures. Mercredi, un décès de plus à la leptospirose, ce qui porte le nombre de six morts depuis le début de janvier. Annoncé par le ministre Kailesh Jagutpal, le ministre de la Santé insiste sur le maintien d'un environnement propre pour éviter les propagations des rats. Reconstitution des faits pour les huit suspects arrêtés dans la rixe de Camp Yoloff. Ils ont passé en revue sur tous les détails de cette agression qui a causé un mort, dont Ghulam Khodabux. Un exercice effectué avec une forte mobilisation de la SSU, du SOCO et de la MCIT. Du côté du sport, Noémie Alphonse, championne du monde du 100 mètres T54 du para-athlétisme au Japon. Jeudi, la série de rencontres continue avec le commissaire électoral. C'était au tour du Alliance PTR MMM Nouveaux Démocrates. Il souhaite un décompte des voix le même jour et soulève aussi des préoccupations sur les déplacements des urnes et l'anonymat des votants. Le réajustement salarial annoncé pour fin mars reporté. C'est un exercice compliqué qui nécessite plus de consultations avec les collaborateurs concernés, selon le ministre du Travail, Soodesh Callichurn. 4000 cas de grippe saisonnière enregistrés dans nos services de santé. La campagne de vaccination d'antigrippe se poursuit dans les cinq hôpitaux régionaux de 9 heures à 3 heures en jour de semaine et de 9 heures à 11 heures les samedis. Enquête sur des acquisitions immobilières à Dubaï, le nom d'un ministre, dont Kavy Ramano, cité dans une enquête de OCCRP, Organized Crime and Corruption Reporting Project. Une fuite relève que le ministre possède un appartement de luxe au sein de Nora Residence valant 11,5 millions de roupies. À savoir qu'en 2019, le ministre a déclaré tous ses 14 propriétés à l'ICAC, y compris les biens immobiliers à l'étranger. Vendredi, zoom sur la politique. Roshi Bhadain dit avoir des informations sur une alliance PMSD et le MSM. Et il précise qu'il détient ces informations avec des membres du parti. Il a vivement critiqué l'alliance PTM-MMM-Nouveaux Démocrates en évoquant aussi l'affaire de coffre-fort et ironise que l'alliance pe zet lafime dan lizie dimoun. Un homme de 31 ans meurt en volant des câbles de cuivre à la Montagne des Signaux. Un incident qui serait déclenché suite à une manipulation du câble de haute tension de la CEB. La police a ouvert une enquête. La digitalisation des services de la NTLA, une réalité d'ici à la fin d'année, rassure Kaushik Russell, le directeur de la compagnie. Et pour terminer, congrès à la municipalité de Vacoas-Phoenix, Ramgoolam, si lepep res silans, diktatir pou kontigne. Le leader du Parti travailliste a aussi fait mention lors de son intervention la liberté de Mauricien, la liberté de la démocratie et a aussi évoqué que les élections à Maurice ne sont plus free and fair et que la MBC est une boîte de propagande. Merci à votre écoute, Habib. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Lepep ou Koze Nou Tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. Voilà, mersi a Fabria e nou zis rapel zot enn de levennman. Azordi, 26 me, a Moris e kom dan sertin lezot pei egalman, e nou pe selebre lafet de mer, lafet de maman. E nou ena enn lapel, se enn lapel a Moris mem sa. Alo? Alo, wi, se bon? Wi, bonzour. Pardon? Alezi, nou tann ou. Non. Non, non, pou koze la. Ou bizin koze, misie. Fini koman? Bon, ben, voilà. Misie, ou bizin koze. Wi. Alo, sa, sinpleman, mo ti kontan. Azordi, sinpleman, mwa, mo ena enn mesaz, e nou ena nou gran fet de mama. E nou gagn bann program ki koumsa, savan, ki tou bann kominote, tou, ki nou ti kontan ki nou tou antre zot a koze, zot tande, parski la nou an direk, nou kapav konn boukou zafer. La, sa, sirtou mo remersie misie Hoffman, seki li dir, parski mama, se premie zafer, se enn mama lor later, ou bizin anbras li lor so fron. Sa ki bien dousman. Konbien mama inn mor semenn dernie? Ena, inn mor, ena, li lor so la, kapav li lor so, atann, enn zour klinik, pa ki pou arive. Me nou bizin panse enn zour koumsa, pa sa pou ninport, nou ninport ki bizin aport lor bann mama, bann mama, bann zenn tifi ki pe gagn bann problem dan bann paran ki pe gagn problem ek zot zanfan, zanfan pa pe regle tousala. Sa bann koze la koumsa pou ed nou boukou. Hein, sirtou dan bann zournal, misie dan zournal pe fer lapel ek bann zournalis, dir, ed bann zanfan, ed bann zanfan. Lapolis pe fer so travay kouma bien. Hein, sa mo ti kontan. Bay Habib, li bien dimoun bien kler. Li bien kler, li kone ki apel mama, ki apel enn gran dimoun. Azordi, bann ti, kan Bay Habib, nou ti pe panse, Bay Habib, nou pa pou gagn li zame, nou pou zame nou pa ti pou gagn Bay Habib. Hein, azordi, misie Bay Habib, kler devan nou. E nou get li aster, nou get li an imaz. Hein, nou dan radio lontan, pa fini. Azordi, nou get li, hein, dan so lansielte azordi, so lexperyans ki ena. Bravo, Bay Habib. Bravo. Bondie gard ou bien, Allah gard ou bien. Mersi boukou. Mersi boukou a sa oditer la pou le mo tre zanti. E ou kone, lavi ena boukou bann letap. Ena fwa ou pe al dan Lenor, ou bizin aret dan Porlwi, sorti Porlwi, ou ariv Pamplemousse, Pamplemousse, ou al dan Lenor. Mo le dir ki dan lavi ena plizier etap, e mwa, mo pe fer 50e laniverser de mon angazman dan lapres. Nou ena enn lot lapel, nou ena Harry Fulchan. Bonzour, dokter. Bonzour, bonzour, sa va? Bien kontan koz ar twa zordi, Habib. Ah, bien. Alor, ouais. Allez-y. Wi, bon, ou pa kone, mwa, mo enn medsin spesialis medsinn di travay, mo baze an Angleter, kwak mo souvan a Moris. Alor, avek bann kamarad isi, nou swiv de pre aktialite politik e sosial a Moris. Me petet zot ti pou interese mo koz enn tigit lor sitiasion politik isi an Angleter. Kouma zot okouran, sirman, se ki, il y a quelques jours de cela, le Premier ministre en Angleterre, Rishi Sunak, à la surprise générale, inn anons eleksion zeneral isi an Angleter pou le 4 juillet. Sa, se enn moman kot Parti Konservater, parti o pouvwar, li relativman inpopiler, e Parti Travayis dan lopozision, dan bann sondaz, li paret bien, bien an avans. Alor, la kestion se poz, kifer Rishi Sunak inn anons leleksion sirpriz, bien kelke mwa avan lafin de son manda? Alor, sela di, bann done ekonomik relativman favorab an se moman an Angleter, favorab o gouvernman, inflasion inn diminie, li anviron 2 %, e mo panse, Sunak inn panse ke the timing is right. Bon, sela di, kwak lopozision travayis an avans dan bann sondaz, kanmem, pou zot gagne, zot ena enn gro travay a fer. Zot bizin, kouma dir, ranvers enn mazorite ekrazant de Parti Konservater o Parlman. Zot bizin gagn anviron 120 siez an plis. Zot bizin fer enn, kouma dir, enn ranverse pli rapid, pli gran ki ti amenn Tony Blair o gouvernman an 1997. Se enn gro travay. E mwa, mo panse ki Parti Travayis, li pa neseserman sir pou gagn sa eleksion la. Ena bann boukou eleman ki, kouma dir, kapav zwe kont zot. Enn eleman prinsipal, mo panse, mwa, se sitiasion priz de pozision de lider Parti Travayis, Keir Starmer, sur la sitiasion a Gaza. Kan li finn swiv lalign di gouvernman, li finn swiv lalign de Biden, li finn swiv lalign de Lamerik, e li totalman favorab a Izrael, li pa koz preske ditou de sa zenosid ki pe arive an Palestinn, e sa, li zwe kont le Parti Travayis dan sertenn seksion inportan de lapopilasion isi, e boukou bann zenn, boukou bann imigran, boukou bann dimoun ki inpe reflesir, zot trouv sa vreman grav, seki pe arive an Palestinn, e sitiasion Parti Travayis, pozision Parti Travayis an Angleter, li pa ditou interesan a sa nivo la. E agos, le Parti Travayis pe deborde a de nivo. Premierman, ena enn misie ki apel George Galloway, ki enn militan de long dat, ki finn touzour pran pozision an faver Lapalestinn, e li finn gagn enn eleksion parsiel resaman dan larezion de Midlands, kot li finn bat enn kandida travayis, e li finn rant dan parlman. E letan li finn gagn sa eleksion parsiel la, so bann premie parol, se ti dir Starmer, "This is for Gaza." Alor, li finn dir ki li pou prezant bann kandida boukou plas dan bann sirkonskripsion kot li kapav favorab, e sa kapav zwe, kouma dir, rann li pli difisil pou Parti Travayis gagne dan sertenn sirkonskripsion. Enn lot eleman inportan ki finn anonse dan kelke zour, se enn kamarad de Moris, se Jeremy Corbyn, ansien lider Parti Travayis, ki ti finn eli dan enn sirkonskripsion dan Lond ki apel Islington. Li finn expilse di Parti Travayis, sirtou pou so bann priz de pozision an faver de Palestinn. E li finn enn gran kamarad de Moris o nivo de Chagos. E li osi enn kamarad ki nou finn an kontak regilierman, mwa personelman avek li, au nom du Parliamentary Democracy Foundation, e ki enn group, mo kone, enn group bann ansien parliamanter travayis de lopozision a Moris. E resaman, kan mo enn kamarad de Moris, Alain Daridon, ti de pasaz an Angleter, li ti resi al zwenn Jeremy Corbyn, sa se ti akote, me Jeremy Corbyn, se enn gran kamarad de Moris, e li propoz kom kandida indepandan an Angleter, a Londres, dan mem sirkonskripsion ki li finn eli pandan boukou de tan. Alor sa osi kapav zwe inpe an defaver di Parti Travayis. Alor, sela di, sa ve dir ki Parti Travayis, li pa neseserman pou ena lavwa fasil, e Sunak, li pa pou gagn perdi fasilman. Se inpe lasitiasion an Angleter an se moman. Alor, Habib, si to ena lezot pwin, to le koze, avek plezir. Vwala. Mersi a Harry Foolchand, Dokter Harry Foolchand, ki li spesialize dan la medsinn di travay. E selon bann sondaz ki nou lir nou osi dan lapres britanik, dan lapres an Angleter, e li paret ki Parti Travayis ena enn, selon sondaz, enn lekar de 20 pwin, e li ase konfortab dan bann sondaz selon bann spesialis. Donk, nou atann, nou gete bann Angle, e bann ki viv an Angleter ki ena drwa de vot, mem bann diaspora, e zot ki pou deside kisannla ki pou diriz zot pei pandan le prosenn zane. E levennman sportif, foutbol, e sirtou foutbol angle, e nou kone ki bann Morisien, de manier zeneral, se le foutbol ki zot pli kontan, se foutbol angle. E nou kone ki le foutbol, apre lapolitik, se le foutbol ki tre popiler. Me yer, finn ena enn match inpe, mo kapav dir pa extra, me finn ena enn match dan lekel, kelkeswa lekip ki gagne, se Manchester United ki gagne. E finalman, Manchester United inn gagne e Manchester City inn perdi. Manchester City inn gagn Lalig, le sanpiona kanmem. E nou ena enn lot lapel, nou pran sa lapel la. Alo? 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 Alo, wi, koze, misie, koze. Bonzour, Bhai Habib. Bonzour. Donk, mo esper tou korek dan Moris. Wi. Alor, dir mwa enn size ki mwa mo kapav donn mo lopinion, mo panse. Wi, koze ou lopinion mem, nou atann la. Alor, lor CSG, par exanp. Wi. Alor, lor CSG, kouma li ete Moris e kouma li ete an Frans, ena enn bel diferans. Dakor? CSG an Frans inn kree an 1991 par lansien Premie Minis Michel Rocard, e le but, se vreman kontribie, fer enn ankor plis kontribision e ranforse sistem de sekirite sosial. Parski, ou kone, an Frans, Lafrans enn pei ki enn de pli takse, inpoze o mond, o nivo takse, o nivo reveni, o nivo travay. Par exanp, mwa, mo ena mo lantrepriz an Frans, me mo takse, mo donn 50 poursan de seki mo gagne a gouvernman, a Leta. Ok? E se enn pei tre, tre takse. Ou takse lor reveni, ou takse lor saler, ou takse kan ou fer profi, ou takse, flat tax. Apre, ena enormeman tax an Frans. Donk, Lafrans, se enn pei ki tre takse. Konpare a Moris, mintnan, kan nou gete CSG ki pe servi a Moris, be, ou kone, a Moris, nou ti ena NPF, National Pension Fund. E ena dimoun dir mwa, me ki diferans ena ant CSG Moris ek CSG Lafrans? Me, ou kone, diferans la, li fondamantal, li dan lesans mem di CSG, parski CSG an Frans, se enn kontribision sosial zeneralize. E se enn kontribision ki dedwi de saler, ou ki ou pey bann alokasion somaz, tou seki lie o travay, a la sekirite sosial. Pansion, se enn zafer separe. Pansion, se ou ena enn lot kes de pansion ki, kan ou travay, li dedwir ou saler, li al dan sa kes la. Kapav ena bann kes de retret prive, ena bann kes de retret, apel sa Agirc-Arrco, ok, 95 de retret an Frans, e ou kontribie 95 de retret la, me li pa CSG, dakor? Donk, mo krwar seki arive, dimoun ki pe travay pe pey CSG, sa pe dedwir e pe al pey pansion de retret avek sa, bann dimoun ki a la retret. E lakestion se poz, se kan pou ariv enn moman, pa pou ena ase nonb aktif dan lepei, setadir dimoun ki pou travay pou diminie, e pou ena proporsion vie dimoun pou plis ogmante, me sistem la, par limem, li pou fini crash. Ou pe konpran mwa? Donk, mwa, mo ti anvi zis partaz sa pwin fondamantal de diferans la ant CSG an Frans, kouma li ete, e CSG a Moris. E ena, biensir, plis d'informasion ki nou kapav kominike ilterierman, si zot bizin, me pou lemoman, se mo ti anvi pwint mwa zis lor la. Dakor? Mersi a vou. Mersi, sete enn manm de la diaspora morisienn ki viv a Paris, li finn intervenir, e nou rapel zot ki zot kapav apel nou lor nimero la, ki sa pou mo oubliye li. Donk, zot kapav apel nou lor, donk, 54 56 68 69, nou ena enn lot lapel. Alo? Alo, bonzour. Bonzour. Wi, se mwa Jackson, de Curepipe. Wi, Jackson. Wi, mo pe dir latmosfer ki pe regne la dan sa Moris la. Hein, mo pa pe diskredit personn, me ou trouve koumadir nou pe anvi enn eleksion vini mem la, ou pe konpran? E speaker la, kouma pe partou, e makaroni partou, enn kestion ki kapav poze, enn boug kouma Shakeel Mohamed, enn boug de tranp kouma Shakeel Mohamed, pena drwa, koumsi dir, exprim li, pena drwa, li bizin trouv kiksoz pou tir sa boug la, li bizin trouv kiksoz pou anlev enn, de, trwa manm di parlman. Non, avek nou lakrwa, avek nou lakrwa, nou pou kapav dres sa boug la, nou pou kapav dres sa lekip la. Ou trouve kouma zot pe mars lor kadav dimoun dan lafarmasi? Ou gete sa? Otan medsinn li ogmante? Non, nou pa pou kit zot. Mersi, bye, Abi, mersi. Mersi. An se ki konsern le speaker, nou abitie dir li, li goalkeeper, li arbit, anplis li soufle penalti omilie laplenn, nou abitie dir li, me mo panse le fondamantal ladan, se ki le mod deleksion de enn speaker. Nou bizin gete, bizin enn sistem ki kapav pli ekitab, pou bizin enn, ou pa kapav enn dimoun li poz kandida, li perdi, e li vinn speaker. Oubien dimoun, lepeser lafis ki li kole, li vinn speaker. Bizin ena enn sistem ki kapav enn dimoun ki gard enn sertenn netralite antan karbit, e li bizin kapav intervenir kan enn minis pe depas limit, kan enn minis olie li reponn, li fer enn repons, li fer enn repons longer, pa longer lasemenn, longer enn mwa, e nou bizin kapav ki speaker la aret li. Kan li al or kontex, so repons pa ditou kole avek lakestion, li kapav intervenir. Me malerezman, dan listwar nou pei, nou finn gagn Vaghjee, Sir Hiralal Vaghjee. Hiralal Vaghjee, ti ete le meyer de speaker ki nou gagne a Moris, e li ti bien drwat, dan ladrwatir, li ti, in all fairness, li ti pe fer so travay, e li pa ti pe ezit rapel, ikonpri le leader of the house, Sir Seewoosagur Ramgoolam, li pa ti pe per pou li aret zot kan zot pe al andeor kad. E malerezman, dan plizier defwa, nou finn gagn bann speaker ki zot boukou plis an faver de lekip dan lekel zot ti pe zwe ou lekip ki zot ti pe siporte kelke zour, kelke semenn avan. Mo panse ki lalians de lopozision ki pe dir li pou pran pouvwar e ki pe dir li pou amenn lariptir e ki pe dir li pou amenn le renouvo, sa seki zot dir, hein. Fer atansion. E la, dimoun kapav dir seki li anvi. Me eski zot pou vinn avek enn propozision kler dan le mod deleksion, de swa du speaker, setadir du prezidan de Lasanble Nasional? Mo panse, mwa, sa enn bann kiksoz ki zot bizin mete lor seki zot ena pou dir, e mo panse ki nou kapav reapel notre amie kolaboratris Faria, ki li kapav donn nou les grands titres de lapres lokal, e lapres lokal ve dir dan Dimans, nou ena sis lagazet, nou ena Star, nou ena Sunday Times, nou ena Dimanche Hebdo, nou ena L'Express, nou ena 5 News Dimanche, e biensir, nou ena Weekend. Donk, nou pas laparol a Faria, e apre, nou carry on, e nou rapel ou ki, a enn moman, nou pou pas osi enn rapel de bann gran tit de lapres etranzer, angle, franse, amerikin, sidafrikin, indien, et cetera. Donk, nou ekout ki lapres de se dimans pe dir dan linfo, dan so tit, me osi ki bann editoryal pe dir. Vwala. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Lepep, ou koze nou tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par Bay Habib, connecting Mauritians around the world. Les grands titres du dimanche, on commence par Weekend. Enjeux politiques, compte à rebours pour les prochaines élections générales, à lire en pages 4 et 5. Sport, le sourire final, Manchester United 2, Manchester City 1. Collègue des semaines, caricature en panoramique de Devente en page 3. Rencontre avec les ailes féminines du parti, de l'alliance PTR-MMM-Nouveaux Démocrates, la violation de la démocratie parlementaire par le speaker décriée. Faits et effets, José Lebrasse, recul spectaculaire en page 7. Interview de Shakeel Mohamed signé Jean-Claude Antoine, le speaker Phokeer est une honte pour le Parlement et la démocratie, à lire en pages 10 et 11. 5 Plus, bon, ena enn zoli banner pou lafet de mer. Être maman, mon bonheur, mon challenge, ma douleur. Des enfants et des souhaits remplis d'amour. Budget labous dou ou réaliste ? Entre attentes, priorités et espoirs, à lire en pages 14 et 15. Gros titre, brutalité policière, en page 6. Salman Sahadat, 20 ans, zot ti dir mwa zot pa pou retourn mwa lakaz vivan. Il aurait été torturé pour faire des aveux pour les vols qu'il affirme n'avoir pas commis. Sport, première championne du monde de para-athlétisme, Naomi Alphonse, la fierté mauricienne, Brandy Perrin, mo pou kontigne marz ar li. Et pour finir, Ipis en page 59, People Tough Out en 2025, info ou intox. L'Express Dimanche, Dubai Unlock, le ministre de l'Environnement et ses investissements en béton. Humeur de pauvre, Maurice prépare à adopter l'intelligence artificielle. Controverse en page 13, message sur WhatsApp ciblé par les polices. WhatsApp. Politique, les électrices courtisées. Politico, la majorité a toujours raison, mais la raison n'a pas la majorité aux élections. Et quel est le prochain move du PMSD, à lire en page 2. Reportage de par Shelika Payen, en page 8. Cauchemar pour les 14 étudiants malgaches, punaise. Et en page 16, Renusha Boussarwa se met à nu, une exposition de tableaux à la case Flamboyant jusqu'à le 8 juin. Portrait signé par Finlay Salès. Sunday Times, Qurbani 2024, question. Se dirige-t-on vers une pénurie de bétail ? Secteur agricole, plusieurs mesures annoncées depuis 2019 n'ont pas été réalisées. Et l'édito de Zahira Rada, c'est moralité en panne, à lire en page 4. Fête des mères, La célébration gâchée par la cherté de la vie. Eh oui, la PPS avait parlé de cela lors d'une interview, que les députés et les PPS aussi en souffrent de la cherté de la vie. Renvoi du festival de la langue tamoule, Devarajan Kanakasaby prévoit une manifestation pacifique devant le Parlement ce mardi. Star, départ des pèlerins pour le Hajj, en quête de spiritualité. Allégation de brutalité policière, Shamina, c'est un acte inhumain contre mon garçon. Pour ceux qui aiment la plongée et les découvertes sous-marines, Comme un poisson dans l'eau, à lire en page 18, reportage de Tasmin Baudou. Malgré la décision du CIJ, l'armée sioniste poursuit ses frappes à Rafah. Et Dimanche Hebdo, décès troublant à l'hôpital Brown Sequard, Mary Albert veut la vérité sur la mort de son fils Danley, la pire fête de mère de toute ma vie. En page 26, Patrick Armand, l'homme qui parle aux fleurs. Page 24-25, Michael Joseph, la créativité en roue libre. Et pour finir, pas de Weetabix Cup, Manchester United dompte City et se qualifie pour l'Europe. Merci à votre écoute. Habib, le micro est à vous. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Lepep ou Koze Nou Tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. Voilà, rebonzour. Nou pran la segonn parti de nou lemision ki pou termine a 14 heures, heure de Maurice, bien sûr. E nou zis rapel ou ki a enn moman, dan 15-20 minit, nou pou pas ou enn rapel des titres de la presse étrangère ki not kolaboratris Yogita pou prezante. E ou pa bliye, ou telefonn nou lor le nimero de, donk, 54 56 68 69, 54 56 68 69. Si ou pe apel depi deor, biensir, ou kapav azout +230. E nou rapel, zordi, Jacques inn fini prepar li, e nou ena nou poz mizikal, biensir, e nou pou selebre les mamans du monde entier, e Jacques inn rezerv nou enn tre bel sanson lokal, enn sanson an kreol morisien, e nou fer sa break la, e nou ekout sa sanson ki enn omaz e ki enn expresion damour a la maman. Ler mo ti ena 2 zour, kisannla donn mwa tete? Ler mo ti ena 2 an, kisannla donn mwa manze? Ki ti fer mwa dormi aswar ler mo gele? Twa mo zoli mama, wi, zame mwa bliye. Mama, zordi mwa ale, wi, mo kit twa mwa ale. Si mo'nn fer twa mizer, pa bizin gard mwa dan to leker. Mama, zordi mwa ale, wi, mo kit twa mwa ale. Si mo'nn fer twa mizer, pa bizin gard mwa dan to leker. Ler mwa al dan larme, mama, lilin la ti griye. Toule lafin di mwa, mwa al tous mo lamone. Kisannla ti soufer pandan toule 5 an? Kisannla ti plore? Twa mo zoli mama. Mama, zordi mwa ale, wi, mo kit twa mwa ale. Si mo'nn fer twa mizer, pa bizin gard mwa dan to leker. mwa zordi mo ale, wi mo kit twa mo ale. Si mo'nn fer twa mizer, pa bizin gard mwa dan to leker. To ti dir mwa mama, pa bizin marye Liline, ki li pou fini mwa, fer mwa plor dan latrinn. Zame mo pa ti ekout twa, zordi mwa pe regrete. Ziska mo lamor, mama mo pa pou bliye. Mama zordi mo ale, wi mo kit twa mo ale. Si mo'nn fer twa mizer, pa bizin gard mwa dan to leker. Mama zordi mo ale, wi mo kit twa mo ale. Si mo'nn fer twa mizer, pa bizin gard mwa dan to leker. Mama zordi mo ale, wi mama zordi mo ale. Mama zordi mo ale. Ale, salam. Alo? Non, me sa bann retor la. Rebonzour, e donk nou kontigne nou lemision, e ou kone, ou kapav apel nou lor sa nimero ki mo'nn donn ou, 54 56 68 69, 54 56 68 69, e ou apel nou, koz lor seki interpel ou, seki ou panse bizin koze, e nou rapel osi ki dan Lind ena eleksion zeneral, enn eleksion zeneral ki fer lor set, sipa nef faz, e azordi, sa wikenn la, nou dan faz, siziem faz, e parmi bann gran lavil, bann gran leta ki pou vote, ena Delhi osi pe vote. Nou ena enn lapel, se enn lapel depi lokal. Alo? Alo, wi? Wi, nou ekout ou, bonzour. Bonzour. Wi, koze ou. Wi, koze. Me ou bizin koze ou, mamou. Wi, koze, mamou. Be, misie, ou apel mwa, apre ou dir mwa koze, be ou ki bizin koze. Lemision la bizin koze, ou koze, nou tande. Be pou ki mo pou koze mwa? Ou ki bizin koze. E mo pa kone mwa, mo pa kone. E donk, 54 56 68 69, 54 56 68 69. E donk, vwala. E kan ou apel nou, kouma mo dir ou koze, be ou bizin koze ou. Parski se ou ki akter. Nou regagn sa misie la. Misie, ou bizin koze, silvouple, mo dir ou koumsa, silvouple, koze, misie, ale koze. Alo? Mo koze. A be, wi, me alo. Ou ki bizin koze, mamou. Wi. Bonzour, radio. Bonzour. Bonzour. Wi, mo pe pas enn koukou la, fet de mama. Pardon? Wi, ale koze ou. Wi. Misie, koze, misie. Li pa bon, misie. Ou pa fer mwa fer koumsa. Enn gran zour fet koumsa, ou fer mwa gagn enn kriz la. Ou pe koze, be ou bizin koze kan ou gagn telefonn la. Sinon, mwa, mo koze pandan 2 er tan. Pa fer sa. Enn gran dimans koumsa, ou fer mwa gagn enn, ou kone kouma mo ete, mo pa kapav. Ou dir mwa alo, ou dir mwa koze, be mwa ki mo koze. Mwa animater, ou oditer, ou dir mwa koze. Donk nou, kan ou anvi fer badinaz, ena bann lezot radio ou kapav fer badinaz. Mo pa kone ki radio ki ou ena pou al fer badinaz, me pa vinn fer badinaz isi. Pa fer sa, rann bann servis. Si ou ena pou koze, kouma mo dir ou koze, be ou koze ou. Mo pa pe fer konversasion ar ou, mwa. Se enn emision phone-in program. Be ou bizin koze. Be ou dir mwa alo, alo, koze, be ki mo pou koze, mwa? Donk nou pa reprann li, hein, pa reprann. Donk, vwala, nou, eskiz mwa, hein, parski defwa, ou konn defwa labetiz fer ou gagn lakoler. E nou explike, kan ou gagn lapel, kan mo pe dir ou koze, be ou bizin koze. Se ou ki bizin koze. Bliye mwa. Mo pa pe fer deba ar ou, mwa. Mwa, mo pe zis donn ou laparol pou ou koze. Ou trouve mo pa interonp ou, mo asize, mo ekout ou. Kan ou fini koze, mo dir enn ti mo. Me ou pa kapav, ou telefone apre ou dir mwa koze. Koumadir, ou ki vinn animater, mwa ki vinn oditer. Li pa bon. Rann enn servis, rann mwa enn servis. Alo, wi? Alo, bonjour, Bhai Habib. Bonjour. Oui, je voudrais parler un peu sur le speaker lui-même. Wi. Mo kone boukou dimoun inn koz lor li. Wi. Me selman, ena de soz esansiel ki mo panse zot pa'nn dir. Wi. Ou kone, ena enn dimoun, petet li pa rann li kont ki seki li fer pa bon, parski li panse li ena bien, kouma apel sa, pouvwar. Wi. Ou konpran? Wi. Me mwa, mo dir, tou sa bann parlimanter, bann ki dan gouvernman, me zot pa kapav koz ek li, pou dir li seki li pe fer, li pa bon. Me mo, mwa, sa dimoun la kapav dakor ki sa manier la li bon. E sirtou lerla Premie Minis, li, li bak li, li vinn met bann dimoun 6 mwa, e sis seans, wit seans sispansion. Me Premie Minis sa osi, li pena lesans de valer. Deza, li finn dekor li. Me si mo ti enn dimoun ti gagn mem dekorasion ki li, mo ti rande, parski se onte sa. Enn dimoun kouma li, zot dekore, le gouvernman la pena sans de valer ditou. Zot trouve li merit et dekore, se bizin. Mo panse, li ti bizin reflesi, reekout so bann intervansion dan Lasanble, epi li bizin trouve seki li pe fer, li pa bon, n'est-ce pas? Bien sir, madam, ou ena rezon, e le speaker, mo abitie dir li, mo redir li, e c'est une honte nationale, la personne ki pe okip le poste de président de l'Assemblée nationale, li enn ont nasional. Quant au gouvernement, les valeurs du Premier ministre, ou fer mwa riye, mo riye defwa kan bann dir mwa, me le Premier ministre pa trouv sa li, le Premier ministre pena bann valer iniversel, me Ki napa merite. Me li pena lesans de valer, parski sa boug la pa vo nanye sa. Bien sir, li pena sans de valer, parski ki ou atann ek le MSM dan so ADN mem, ena bann kiksoz ki pa respekte, e zot abitie koz manti, zot abitie fer bann promes, tou sort kalite promes, e kan ou gete la, bidze pe vini le 7, ou pran bidze lane dernier, setadir pran bidze 2023, 2024 ki pe al termine, e pran sa bidze la, get ki kantite propozision zot inn fer, get ki kantite promes zot inn fer, get ki kantite mezir zot inn anonse, get ki kantite proze zot inn anonse. Si ou fer enn lalis, ou pou gete, ou fer enn konparezon, ou pou trouve ena enn bon parti ladan pa'nn fer, parski sa ti fer zis pou lagalri, zis pou fer, ti ena enn minis de finans ki konsidere kom enn depi. Nou ena, wi, alo, wi? Wi, eski Misie Habib inn fini avek mwa? Mo'nn fini, wi. No problem. Mersi boukou, madam. Ale, ok, ale, mersi. Mersi, au revoir, madam. Donk, nou koz de ti zafer, e mo'nn redir li, nou bizin reget le mod deleksion du speaker de l'Assemblée nationale. Quant à CSG, mo abitie dir li, CSG, nou kontribie, lanplwaye kontribie, le salarié du secteur privé seulement. Lanplwayer kontribie dan CSG, or bann fonksioner pa kontribie. E larzan ki gagn dan CSG, si servi li pou pey bann pansion, et cetera, et cetera, et cetera, me bann la pa kontribie zot. Comment se fait-il? Mo pena nanye kont bann fonksioner, hein. Mo ena boukou, boukou dami fonksioner. Me mo kestion, se comment se fait-il ki enn fonksioner, si li enn general purpose worker, li enn general purpose worker, li travay, li gagn enn saler, nou ena enn Rehana d'Australie. Bonzour, Verana. Bonjour, Bhai Habib. Nou ekout ou. Bonjour à tous les auditeurs. Oui, voilà, en ce moment, mo trouv mwa an Australie, et à Melbourne plus précisément, chez ma fille. Et donc, mo ena lafami, fi, zann e petit enfant. Me an Australie, mo'nn vini plizier fwa, hein, depi 2015. Mo'nn vini preske tou le 2 an. E la, fer enn bon moman ki mo isi. Me seki mo'nn trouve an Australie, se ki bann, mo koumans par bann old age, parski mo mem mo retrouv mwa dan la tranche de troisième âge. Donk, an Australie, zot ena vreman enn bon social services. Parski kom mo get sa bann dimoun la, e zot feel free to go anywhere, zot pe viv zot lavi koumsi, hein. E mwa, personelman, mo ti pou bien kontan ki dan Moris osi, nou kapav viv sa lavi la, ki, kouma dir, se enn lavi, mo pa dir enn lavi tro eze pou sertin, me kanmem, kom mo trouv zot, zot al zot shopping, zot al asiz zot dan enn kafe, zot al pran peti dezene, ki vreman enn bonn soz, e zot pran zot trin, zot pran bis, zot al partou. Mem bann dimoun ki pa tro kapav marse, ou trouv zot, kouma dir, avek enn ed, me zot pe ale. Zot bien self-dependent, seki extrememan bon. E osi, kan nou promne, ena boukou lanatir, e ou pou trouve ki ena pie partou, partou, hein, dan lari, dan bann lakour dimoun, ki mem si ou trouve zot pe fer bann reparasion lor semin, me ena bann lezot pie ki zot inn plante. Parski seki mo'nn konpran osi, sa se enn pre-requirement kan dimoun pe aranze, pe aranz zot lakaz, zot bizin enn parter, zot bizin ena enn bout ki zot fer enn zardin. E sa bout ki, kouma dir, kapav fer zardin la, e ou kapav plante, kapav plant ou prop legim, anfin, bann dimoun ki gagn letan, zot fer li. Donk, finalman, se bien prop partou. E osi, seki mo'nn trouve osi, an Australie, kouma tou dimoun kone, li enn gran pei. Li vreman vast, ki ena boukou bann later. Kan nou sorti koumsi nou al dan countryside, ou pou trouve bann zanimo, zot ena lerb partou, hein, pou zot kapav manze. Donk, bann prodwi ki nou gagne osi an Australie, li fre, e bann legim osi, bien bon. E tou gagne, hein, tou legim gagne isi. Donk, li an abondans. E lot pwin ki mo kapav souleve, se ki zot ena enn bon sistem ledikasion. Depi zanfan la tipti, setadir ki li al dan maternel, zot ena bann paran gagn bann sibsidi. Ena bann mama, ena boukou mama osi ki zot retrouv zot tousel. Donk, gouvernman ede. Gouvernman peye pou ledikasion de zanfan, e mem bann paran ki travay, zot pe gagn sibsidi avek gouvernman. E zot ena bann sipermarse, dan sak lokalite ou pou trouve ki ena enn ti, mem li tipti, ou pou trouve ena enn shopping mall. Dan sa shopping mall la, ou pou gagn de trwa magazin, ou pou gagn enn ti kafe kot ou kapav asize, ou bwar enn kafe, ou manz enn ti gato. E osi, ou pou ena so sipermarse. E seki vreman formidab, se ki mem si 10 er aswar, ou trouve ou pe anvi enn kiksoz, ou dan lakaz inn fini, ou kapav al o sipermarse, al aste ou kiksoz vini. Anfin, biensir, bann ki, kouma dir, ena enn transpor pou zot, parski isi, seki mo'nn trouve osi, laplipar dimoun ena zot transpor. Me selman, ena boukou ki kit zot loto lor parking bann stasion isi, ki lerla zot pran trin. Trin, li boukou pli fasil pou zot vwayaze. Me sipermarse, li, ou pou trouv li, koumsi li aksesib, li aksesib a tout er. E donk, kouma mo'nn dir, zot ena bann, wi. Rihanna, enn ti kestion, hein, parski mo pa kapav pa poz ou sa kestion la. E o nivo de seki nou apel law and order, sekirite bann dimoun, non selman bann trwaziem az, me lapopilasion, le sitwayin, e isi dan Moris, nou ena enn gro problem d'insekirite. E kouma li ete laba kot ou ete Melbourne? Melbourne, seki mo kapav dir, la, sa ler la, inn fini fer nwar, nou an iver. Me si mo pe anvi sorti al lor semin la, mo feel very safe. Voilà. Mo feel very safe, mo kapav marse lor semin, mem inn tar. Parski mo donn ou lexanp, mo tifi, li kontan kan li fini travay, parfwa li pran so tipti, ena enn leisure, li pa enn park, me li kapav al naze. Ena enn swimming pool, me ena zour la, li fer nwar boner, me ena zour li pe ale parski swimming pool la, li ferme 8 er, be 5 er edmi li pe sorti, apre 6 er mem, me fer preske nwar, li sorti, li ale ek so tipti. Me li safe. Mo pa dir ou non, Bhai Habib, nou ena partou, partou, nou ena. Kriminalite existe partou. An Ostrali, wi, nou ena bann landrwa ki zot kalifie li de danzere. Me partou kot ou ale, dan tou pei, ou ena enn degre de, kouma dir, violans, me ena li kelkefwa. Me selman, overall, Ostrali, li enn pei ki bien safe. Ou kapav sorti aswar osi. Enn lot kestion, Rehana, piske nou pe gagn ou la, mo, koumsa ki mo pe poz bann kestion la. Ki, ou laba, ou dan Melbourne, e ou an Ostrali, e kel regar ou bann Ostralien dorizinn, bann Ostralien de sours, kouma dir, zot lamem, kouma zot get bann foreigner, kouma dir? Mwa, seki mo'nn trouve kot mo ale, hein, e setadir ki, si, kouma dir, e parski kot ou ale, dan bann shopping mall, dan bann supermarse, dan bann shopping centre, partou kot nou ale, Ostralien. Me kanmem, mwa, seki mo'nn trouve, dimoun ki mo'nn kotwaye, me zot zanti, zot zanti, parski zot pou fer ou enn, zot pou koz avek ou, zot ena enn lapros, zot ena enn bon lapros. Kot mo ete, anfin, bann lezot plas, mo pa kone. Me selman kot mo ete, kan wherever, kouma dir, whenever nou sorti, mem nou al, sipa enn piknik kelkepar, nou pou trouv, nou pou kotway bann Ostralien, me mo trouv zot bien zanti, zot bien akeyan. Voilà, merci beaucoup. Kapav ena, kapav. Allez-y. Non, kouma mo dir ou, kapav ena bann lezot ki, kouma dir, vinn dan zot pei, zot kapav, kouma dir, ostil. Me mwa, personelman, kapav nou fason ki nou apros zot osi, fason ki nou viv osi, sa fer ladiferans. Wi, wi. Me Ostrali enn pei ki se bon viv, e mwa, mo dir bann zenn, si zot gagn lokazion pou vinn settle, zot bizin fer li. Voilà, zot ena boukou loportinite. Merci beaucoup, Rehana, et bon séjour en Australie, bonnes vacances. Nou ena enn lot lapel. Alo? Wi, Bhai Habib, salam aleykoum, bonzour. Wa aleykoum salam, bonzour. Se Hassan de Triolet. Wi, Bhai Hassan de Triolet. Wi, lasante ki manier, Bhai Habib? Lasante, sa va mie, me avek sa freser ki pe fer la, tou bann vie lezo, tou bann vie lezo koumans gagn dimal, non? Dinozor so lapo. Wi, dinozor so lapo solid, wi, voilà. Wi. Bon, pa fer nanye, pi mwa, donk, ben. Allez-y. Bhai Habib, mo vinn enn tipe lor sitiasion dan Port Louis. Wi. Ou kone, anfin, kouma nou dir, tou kloun, nou kit sirk, nou rant dan Port Louis. Me ou kone, eski lamazorite, lekip ki pe gouvern lepei, eski zot realize sa tor ki zot pe fer nou pei, nou bann institision e leparlman an partikilie? Ou kone sa parlman la, li pa et swivi ke par lezan lokal. Ena dimoun o nivo internasional osi gete. Eski zot realize ki zot pe salir nou repitasion? Enn speaker, ou kapav et nome par sa gouvernman la. Ou kapav ena enn afinite politik. Me kan ou dan sa parlman la, at least esey zwe ou rol kouma bizin. Ou pa kapav vinn enn tipe plis partizan ki partizan koumsa. Ou kone, mo pe la, ki zour la, mo pe get enn tipe bann deba parlmanter, 15 an, non pa 15 an, me 20 an, 30 an de sela, ki pe pase dan parlman, kouma li ti ete, e bann diferan, mem Anerood Jugnauth kom Premie Minis, mem Pravind Jugnauth kom Premie Minis, kouma parlman ti pe deroule, e bann expresion ki ena dalor. E aster la, kan nou gete, la, se depi 2019, kouma nou parlman pe fonksione. Ena boukou kiksoz dintere nasional. Ena boukou bann kestion dintere nasional. E nou, lepep, nou res lor nou fin. Nou pa arive kone exakteman ki finn pase dan bann ka la. Kestion la pa reste afekte, si linn arive osi, kan li ler pou donn explikasion, ou pou explike li dimoun, nou sipoze li sot fizik. Li sot fizik, kestion la napa, repons la napa vini, nou, popilasion, nou pa konn laverite ki pe pase. Me mo dir bann dirizan di zour, gete, kan enn trin li demare lor enn lagar, ena enn plas kot li al arete. Li pa kapav res roule, roule, roule mem. Donk, zot bizin realize tou koumansman ena enn fin. Konbien tan zot pou zwe sa rol la? Zot dir nou enn demokrasi, eski vreman zot pronn lademokrasi? Kan bann institision etranzer finn kalifie nou pei kouma enn otokrasi, se pa manti. Alor, donn nou parlman so valer, so net de nobles. Nou pa kapav kontigne ek enn parlman parey. E mwa, mo dakor, Ramgoolam, bon, inn dir, mo pa kone, ki zot pou amann enn tipe lalwa, pa pou kapav nom enn Speaker kouma inn nome aktielman. Enn azan politik ou enn depite ki, enn ansien ki perdi enn eleksion, pa posib. Nou bizin enn Speaker ki li protez sakenn de sa bann depite ki trouv alinterier de sa parlman la. Li parey kouma enn larbit, ena 22 er pe zwe boul, egal pe enn boul, e sa larbit la, li la, li, pou li konn protez sakenn de sa bann 22 er la. Li pa kapav enn parti pri pou bol gate, lerla pou touzour eleksion pou koumans lager. Mersi, Bhai Habib. Bonn kontiniasion, bonn zourne, e mo dir bonn fet mama a tou lemonn, hein. Mersi boukou, Hassan. Efektivman, ena enn problem. Nou dan enn demokrasi parlmanter, setadir nou dan enn demokrasi reprezantativ, ou eli enn dimoun pou enn maximum de 5 an. E sa dimoun ki ou'nn eli la, li vinn ou depite, li kapav vinn, al dan parlman, li poz kestion ki bizin, bann kestion dintere nasional, bann kestion ki konsern direkteman so sirkonskripsion ou larezion, li kapav dan lenor, li kapav dan lesid, li kapav dan lwes, et cetera. Li intervenir dan bann deba. Donk, nou ena enn lot lapel. Alo? Wi, wi, wi. Deziem dimoun depi Triolet, Nitin de Triolet. Ale, Nitin de Triolet, nou tann ou. Triolet an fors, sa va ale. Triolet an fors, Triolet an fors. E seki mo pe aprann yer dan zournal ki PTP pe dir ki lane prosenn li pa pou organiz eleksion. Hein. Right? E zordi, 210 bann ane, 212 bann ane MTC finn organiz lekours, right? Ki'nn arive, finn met bann amater pou diriz, organiz lekours. Finalman, aster zot pe dir zot pou rann zot tabliye. Me mwa, mo pou dir ou enn zafer. Ou kone eski dan Petit Gamin laba, enn lapis inn fini prepare e inn fini gagn permi pou organiz lekours laba? Right? E mo pou dir ou enn, e wi, e mo pou dir ou enn zafer, li pe dir, swadizan, li pa pou organiz lekours. Ki kanmem si dime gouvernman sanze, ninport ki gouvernman pou vini. Me mwa, pou mwa, mo pou dir ou enn zafer, dime li kapav fer so lekours dan in kamera dan Petit Gamin. Right? Zot fini atann mwa sa, zot, kouma mo pou dir ou, enn zafer ki ti apel maiden kan fer, hein, dimoun ale ek zot fami, pou zot ena ti, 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 ti latant zot fer dan laplenn, dimoun pe profite, pe manz dam. Pou laba tou so marsan dan lapoubri, marsan briani, tou ti pe travay. Zordi, kouma dir, mo fini, inn dan sa sandimantal, inn fini li, zot fini sandimantal, zordi, aster zot pe dir zot pa pou organize lane prosenn. Bon, sa enn. Deziem zafer, mo panse Navin Ramgoolam ankor premie minis. Parski sa kalite la, nou tann Rocky Baden, Rama Valayden, Keenan Deboda, tou pe vini nek pe tir lor Navin Ramgoolam. Navin Ramgoolam ankor, kouma nou dir, lion. Kan li pou fini vinn vie, li pa pou, li pou res lion mem. Se sa rezon la ki gramatin tanto, dan plas zot vinn kritik gouvernman di zour, hein, tou sa skandal, tou sa bann fane ki zot pe fane la, me zot vini, Roger Baden vini, vinn koz Navin Ramgoolam. Li pa li ki dan gouvernman avek Pravind Jugnauth, kan li ti pe rod fer smart city dan soz laba. Dan, eben, lerla tou ti pou bon. Me kan li pa'nn gagn minis de finans, kan sa proze la inn tonbe. Me lerla, kouma dir, aster, nanye napa bon. E li pa tou, sa mem dimoun ki ti pe anbras Pravind Jugnauth sou lame sa. Aster li pe vinn kritik Navin Ramgalawan. Kritik Premie Minis ki, kouma ki pe zer pei la. E enn dernie mo mo pou koze, parski mamzel la finn fer nou Lil Moris, nou drapo nasional finn, kouma apel sa, leve dan Zapon laba. E mo felisit Naomi. Me wi, sa mem gouvernman ki depans 400 milion roupi pou fer piblisite Moris, dan enn stad kot Moris ti mal ekrir. Me mo swete ki sa mamzel la kan rant Moris, ki zot ena enn rekonesans, zot rekones, zot ena enn rekonesans e zot rekonpanse. Parski si ou kapav zet 400 milion roupi dan lafnet. Me sa, konpatriot la, li fer nou Lil Moris, li fer piblisite pou Lil Moris e li fer loner pou Lil Moris. E mo espere ki gouvernman dirize pa avek enn tel lide. E mersi, Bhai Habib, e mo dir tou bann kamarad, bann fami, bonn fet mama e bonn fet papa. Pou ou osi. Mersi, Bhai Habib. Mersi boukou. E biensir, ou pe dir mwa, ena lopozision extra-parlimanter ou lopozision ki pa dan lalians avek Parti Travayis, MMM e Nouvo Demokrat, nou ena Boda, be, li pas tou so letan pou kritik so parti, zot pas tou zot letan pou kritik lopozision Travayis, MMM, e Rama Valayden egalman, misie Roshi Bhadain egalman, e la, le PMSD ki kit lalians e inn ale, e inn kas an de, enn bout inn reste, lot bout inn ale, li osi, li pou fer lamem soz. Me lakestion ki nou poze a misie Boda. Donk, mo ena enn lot lapel. Nou pran lot lapel. Alo? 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 Alo, wi, bonzour. Alo? Wi, bonzour, Bhai Habib. Ale, koze ou, kisannla? Vishnu de Mayan. Ale, koze ou. Wi, koze mwa. Bhai Habib, bonn fet a tou bann papa e sirtou pou Bhai Habib. Mersi boukou. Yes, sir. Bon, pou mwa, Bhai Habib, sa PNQ ki ti poze par lider lopozision, Met Shakeel Mohamed, li ti konsern tou dimoun. Vie, mwin vie, ti dimoun, gran dimoun, tou. Parski li ti konsern medikaman. Ou mem ou servi medikaman, Bhai Habib, preske toulezour. E ou pey sa avek enn som bien, bien for. Enn exanp sa. Right? E kouma ou, ena ankor milie de milie, e zot tou ti le kone. Me malerezman, malerezman, sa speaker la, li finn kone ki'nn arive, e nou ti konn boukou, boukou zafer, Bhai Habib. Me ki arive, ki kalite mo nou al tande, bann mo vilger avek sa speaker la, kat zis mem, rest in peace. E sa ki nou ti le tande, Bhai Habib, non, nou ti kone bann pri medikaman. Bhai Habib, la, kan nou pa finn poz bann kestion koumsa, vreman, nou finn kone a ki nivo nou parlman finn desann. Mo poz mwa enn ti kestion, Bhai Habib. Eski sa speaker la, li pe rann servis ou tito a gouvernman? Biensir, mwa, mo lopinion, Bhai Habib, non. Li pe fer rien, rien ditou a sa gouvernman la. E telman li pe fer ditou, me nou pa kone dan kanpagn elektoral ki kapav arive, si sa kontigne koumsa mem. Bhai Habib, boukou bann manm gouvernman mem pa pe dakor avek sa lopozision la, me selman pa kapav fer nanye, zot mem zot pe trouve ki pou fer. Sa speaker la, li pe, koumsi koze, li pe bes lakot sa bann depite, minis PPS la. Me biensir, pa kone ki pou kapav fer. Bhai Habib, enn lot zafer ankor, eski nou pou ena eleksion parsiel? Sa nou pa kone. Me dapre bann kalkil, dapre bann formil, nou pe trouve ki napa pou ena eleksion parsiel, nou pe al direk ver eleksion zeneral antisipe. Mersi, Bhai Habib. Mersi a Vishnu. E evidaman, mo ti pe dir taler la ki nou dan demokrasi parlimanter reprezantativ e nou ena enn lider de lopozision ki enn pos konstitisionel e li tousel gagn drwa poz PNQ. Ki diferans ki ena ant PNQ ek PQ? Nou dir li tre rapidman, hein, tre sinpleman, se ki PNQ, li pa avoy li 3, 4 zour avan. PNQ, li avoy mem zour. Si mardi ena parlman ou vandredi ena parlman, li kapav avoy so PNQ 9 er, pa kiler, e bannla, le minis ou la personn, premie minis ou minis, li bizin vinn reponn. Or, PNQ, se enn zouti ki tre, tre bon, non selman pou gagn pwin oubien pa enn kestion gagn pwin, pardon, ou pa gagn pwin, kisannla ki gagn dividann politik ou pa, se enn mwayin pou ou interpel le gouvernman lor enn issue irzan ki pa bizin atann vandredi ou avoy enn kestion, swa zedi, lerla li al dan sekretarya Lasanble, lerla mardi prosin ki poze. Par kont, enn PNQ, ou kapav poz li mem zour ki ena parlman. Mo pran enn lexanp. Enn medikaman ki vann 170 roupi an Afrik di Sid, li pe vann plis ki 700 roupi a Moris. Ou kapav explik mwa kouma kapav ariv enn dekalaz koumsa? Aster ena enn minis di komers, li vinn dan parlman e li vinn dir ki, be, pa'nn ogmant pansion, pansion vieyes pa ti 3000 roupi, pa konbien li ti ete, li pa'nn vinn tan, be, aster bizin peye. Ah, be, madam la, mo pa kone, mo pa pou al ziz so volim, epeser so lintelizans, non, mo pa kapav fer li, mwa tro ti dimoun, mwa, me li ena bann gran, gran konseye an kominikasion. Be seki li dir la, be li pe vinn dir seki lopozision pe dir, li donn ou 100 roupi, li pran 90 roupi ladan. Li donn ou 2000 roupi, li pran 1500 roupi ladan. Avek bann ogmantasion siksesif e bann ogmantasion egzazere. Be la, li donn sa kouma enn lexanp, li dir, be si li vinn ser, be pa fer nanye, non, be ou pa'nn gagn pansion, be pey ou pansion. Mo pa konpran kouma zot kapav diriz enn pei parey. Kanta sa madam la, be sa m'étonne pas. C'est une dame ki vinn la première dame, la première femme ki vinn Lord Mayor de la capitale Port-Louis e MMM. Li ti dan MMM. Apre, mo pa kone ki'nn arive, ou kone, dan Moris, crossing the floor, pa ve dir zis dan parlman, nou ena enn lot lapel. Alo? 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 Non. Mo pou gagn kriz kardiak ar zot sa. Donk, vwala, nou kontigne. Donk, ou pa kapav dir mwa ki mo'nn donn ou enn ogmantasion de 2000 roupi, me selman mo'nn les bann pri ogmante, mo'nn les bann inportater. Alo, wi? Wi, bonzour. Alo, wi, bonzour. Wi, ou tann mwa la bien, Bhai Abid? Wi, mo pe tann ou la, ale, koze. Ki manier, Bhai Abid? Mwa mem sa, Deepak de Saint-Pierre, ou kone? Ah wi, Deepak. Ale, koze, Deepak. Wi, long time. Wi, la, mo Langleter, wi, zordi depi Langleter la. Wi. Bhai Abid, ou ti rapel, ti ena enn manifestasion la Port-Louis? Wi. Ti ena 150 000 dimoun. Wi, an tou ka, plis, apepre 100 000 dimoun ti la, vwala. Wi. Wi, wi, donk, 100 000, 150. Mwa, mo ti ale, mo ti per, Bhai Abid, mo ti get sa dan so rezo sosial. Mo ti per, per, per. Me zordi, kan mo pe gete, Bhai Abid, me mo trouv zot tou divize, zot tou divize. Sakenn dan so kote. Zordi kan ou gete, Bhai Abid, Travayis inn al dan so kote, MMM, Travayis inn al dan so kote, Rama Valayden pe fer so parti par isi, ou trouv Roshi Bhadain pe fer so parti, Subron pa pe kone kot pe ale, ou trouv lot la, la, kouma apele, Rama Valayden inn fer so parti. Se kan ou gete, Bhai Abid, ou pa pe trouve, Bhai Abid, bann la pe bengn dan basin so sa, MMM pe Travayis sa, sa bann nouvo parti ki'nn fer la. Ou pa pe trouve? Hein? Me mo dir ou enn zafer, Bhai Abid, kan ou kas lao, Bhai Abid, pe tonbe la. Li tom lor ou mem sa, Bhai Abid. Bien sûr. Me mwa, mo ti dir ou mo ti per. Mwa, mo ti dir ou, mwa, mo per, parski mo sot dan, mo dir ou, mo sot dan MMM. Mo al donn koudme, me sa, mwa, mo per, mo get sa, mo get sa bann kate, mo get sa manifestasion la, Bhai Abid, mo per, mo dir, mo krwar nou tase, hein. Mo pa de karo partou la. Me kan mo pe gete la, mo pe gete, manier boul vire tou la, Bhai Abid. Sa mem pe ale la. Parski kan ou get sa, kan ou get sa bann sitiasion la, kan ou get lot la, fer sa parti la, Bruno Lorette fer bann so parti, li pe met tou bann dimoun, li pe met bann bon eleman, mo pa pe dir, mwa, mo respe tou. Tou parti, parski mwa, mo sot dan parti MMM, mo respe, mo kit MMM, mo rant dan MSM, mo respe tou parti ki ena dan Moris, parski zame ou sou-estim enn parti. Mwa, mo ti konn ou bien lontan, Bhai Habib, ou ti enn dimoun, ti res parti Montagne Ory. Montagne Ory. Montagne Ory, mo nani ki, mo mama enn zanfan Montagne Ory. Pardon? Mo mama enn zanfan Montagne Ory. Wi, wi. Alezi. Ou kone François Choiten, oubien Douala, tousala, Anand. Exactement, Douala, Douala. Wi. Kone, dan sa lepok la, mo pe aprann kouma kol lafis, Bhai Habib. Zordi kan ou gete, Bhai Habib, zordi kan ou gete, sa mo fier Moris, kan mo trouv Moris, lontan ti ena zis de parti. MMM, Travayis. Lerla, nou koumans gagn PMSD, tou ansam, trwa parti. La, ena kat, sink. Li bon, kone, kan ena bon, kan ena meyer lekip, ena plis lekip, pli bon pou Moris. Sa ki apel vre demokrasi, sa. Mo bien kontan, e mo felisit tou sa bann nouvo parti, bann ki pe fer nouvo parti pe vini. Bondie beni zot. Mo ti kontan zot ti rantre enn enn par enn, Bhai Habib, e mo kontan enn zour, nou trouv enn reform elektoral dan Moris. Tou sa bann ti parti la ena plas. Tou, tou. Mem si Ashok Soubron, mo trouv enn lide bien bon. E zordi, la, mo pe trouve, la, pou enn zoli eleksion, enn eleksion bien sere, Bhai Habib. E mo bien kontan sa program ki ou pe fer, Bhai Habib, ou enn program bien korek, e mo apresie ou, e Bondie gard ou bien, e ou bann fami, e ou bann lekip antrener, ou bann kamarad ki ena. E zordi, kan nou gete, ki nou trouve, nou trouve ki, kouma dir, eleksion pou vini avan lane, sa. Lamem pe ale, eleksion pou vini avan lane, e nou pou enn eleksion ki bien korek, ki pou balanse bien, enn eleksion. Me selman mo bien sagrin kan mo trouve tou enn ti parti ki pe prepare la, Bhai Habib, tou al bengn dan basin MMM, Travayis la. Exactement. Al bengn dan basin MSM ditou, ditou, ditou. Ditou, ditou. Mwa, mo dir ou, mo ti ena 13 an, mo konn politik Moris. La, mo ena 58 an. Me kan mo pran 100, kan mo pran 100 dimoun, 100%, ou tir 35, 30% pa pou al vote. E ou diviz sa 70 la, tousala avek sa, ou gagn eleksion, Bhai Habib. Nou pa bizin mont pie Zanbalak pou kraz Zanbalak. Anba, mo fini gagn Zanbalak. Voilà. Merci beaucoup, Deepak. Allez. Merci beaucoup à Deepak, ki res dan nimero 8. E, bon, e sa koze ki ena Nando Bodha so Rassemblement Mauricien, ena Misie Badin, Reform Party, ena sipa Union Pep Moris, ena sipa LTM, LT, enn kantite ena. Me kan nou ekout zot diskour, kan nou ekout zot bann mesaz dan zot meeting, kongre, dan seki zot ekrir lor Facebook, lor zot paz, be nou trouve ki zot target prinsipal, se lopozision travayis, MMM, Nouvo Demokrat, pli partikilierman, zot viz Navin Ramgoolam e zot viz osi Paul Bérenger, depandan dan ki lodians zot pe koze. Me mwa, mo kestion ki mo poz ou, eski sa bann parti la, ikonpri, mo koz sirtou Misie Bodha, Misie Badin, e biento le PMSD de Xavier Duval, eski zot pa bann azan de MSM, de Pravind Kumar Jugnauth, undercover, degize? Ou pa kapav vinn kritik bann gouvernman presedan avan 2014 pou bann problem ki pe dire, ki pe perdire. Si nou koz problem delo, depi 2014, Pravind Kumar Jugnauth ek MSM, avek so bann alie, zot o pouvwar. Sa fe 10 an azordi, an 2024. Enn problem delo ki dimoun pe gagne, delo potab, la mauvaise distribution de l'eau potable, la distribution inéquitable selon bann rezion, ebien, ou pa kapav dir mwa, mo pou al blam Navin Ramgoolam, mo pou al blam Paul Bérenger, oubien mo pou al blam, mo pa kone kisannla. Se ou 10 bann ane ou dan pouvwar, me ou pa'nn kapav rezoud sa problem la, alor ki fer dimoun pey 3 roupi par lit lesans, pou ki zafer? Pou ki ou kapav sanz tiyo distribision delo. Nou ena, nou pe bizin fer enn, wi, nou pou bizin fer enn break, zot dir mwa, parski, kouma ou kone, sak dimans, nou propoz ou non selman les grands titres de la presse locale, de la presse de dimans, e nou osi propoz ou les grands titres de la presse étrangère. E se Yogita ki prepar sa pou nou, e nou donk pas li laparol. Bonzour, Yogita. Voici les titres de la presse étrangère ce dimanche 26 mai. The Guardian au Royaume-Uni pe koz lor 175 aktivis ki finn arete par lapolis fransez à Paris, parski de santenn ti pe manifeste kont enn konpani ki apel TotalEnergies. Zot pe dir ki sa konpani la parmi bann pli gran polian ki existe akoz destriksion biodiversite ek emision gaz dan lanvironnman ki pe amenn sanzman klimatik. Du kote The Observer, le zournal pe raporte ki Rishi Sunak pe promet reamenn servis dan larme pou bann zenn de 18 an. Lopozision pe trouv sa kouma enn fason fasil pou regle bann problem di gouvernman atraver lazenes. An Frans, Libération fer mansion de lagrev bann kontroler aerien a laeropor de Orly. 70 % de bann vol finn anile pou sa wikenn la. Le Figaro pe koz lor Covid. Li pe dir ki dapre Lorganizasion Mondial de la Sante, lesperans de vi dan lemond finn diminie par 2 an e akoz Covid, nou finn perdi 10 an de progre. France Info finn koz lor vizit di prezidan Emmanuel Macron an Nouvelle-Calédonie pandan lasemenn, akoz bann emet e instabilite politik dan sa pei la. Pandan so rankont avek le Front indépendantiste du pays, zot finn dir li ki zot anvi trouv bann solision dirab pou zot pei, pou kalme bann tansion, ek bizin enn solision politik, pa represion. Zot pe rod souvrennte de la Nouvelle-Calédonie. Touzour an Frans, Le Monde finn koz lor Festival de Cannes 2024, le film Anora par enn Amerikin Sean Baker finn gagn le Palme d'Or. Washington Post Ozetazini pe koz lor lager ant Larisi e Ikrenn. Prezidan Volodymyr Zelensky pe dir ki Ikrenn inn resi regagn so bann teritwar dan larezion de Kharkiv. Me bann atak aerien pe kontigne. Kote politik, Washington Post pe dir ki dapre enn resansman, boukou sitwayin amerikin pe idantifie zot kouma repiblikin. E o final, bann sif bien sere avek Parti Demokrat. Zournal la pe osi dir ki sa pou kapav favorab pou Trump so parti. An Ind, Daily Star pe dir ki Maldiv finn aret donn viza pou bann travayer ki sorti Bangladesh. Li paret ki ti ena bann rekritman ilegal. Times of India finn koz lor siklonn Remal ki pou afekte lakot Bengal e Bangladesh seswar. Live Mint pe koz lor vizit di Premie Minis Narendra Modi a Mysore an 2023 pou proze proteksion de tig. Li pe dir ki lotel Radisson Blu Plaza kapav pou met enn kes kont le gouvernman, parski zot pa ankor resevwar peyman pou eberzman di minis ki fer enn montan de 8 milion de roupi indienn. A savwar ki eleksion zeneral an Ind finn ariv a lafin de la siziem faz e res enn setiem faz pou termine. Touzour an Azi, Nikkei Asia pe koz lor some ki pou ena a Seoul lindi. Lasinn, le Japon, Lakore di Sid pou zwenn apre preske 5 an pou diskit lor bann size kom sanzman klimatik, le biznes e lekonomi de zot pei. Times an Afrik di Sid pe koz lor eleksion zeneral ki pou ena le merkredi 29 me e bann dernie kanpagn ki le prezidan Cyril Ramaphosa finn fer. Du kote de Delhi Maverick, touzour an Afrik di Sid, finn koz lor lord ki Lakour Internasional finn donn Izrael pou aret lager imediatman dan Rafah, pou ki donn akse a led imaniter e asistans dan larezion de Gaza. Voilà un peu les grands titres dans le monde ce dimanche, le 26 mai. E mo profit lokazion pou swet zot tou enn bon dimans e bonn fet des mères, à l'écoute de Mo Radio avec Habib. Voilà, mersi a Yogita ki donn nou les titres, les grands titres de la presse étrangère e sertin, inpe sokan, non, ou al res dan lotel, apre dan Mysore, apre zot pa peye. Donk, nou pou bizin fer enn poz mizikal, Jacques, e nou pa kone, sirpriz, sirpriz, Jacques ki pou dir nou kel sanson li pou propoz nou. Enn mama li inportan dan lavi ninport ki zanfan. Seki pena mama li santi li malere dan tou kalite sirkonstans. Tou move simin, tou move lavi, me la kan to pran so leker blese, fode pa fer li tro lapenn koumsa, li finn bien soufer pou li met twa la. Mo mama, mo remersi twa, tou seki to finn fer pa kapav rande. Twa ki ti la, to finn grandi mwa, me zame to napa finn les mwa tonbe. To finn ansegn mwa tou bon direksion pou mo napa vinn enn move vagabon. To ti touzour la, me pou to gid mwa. Me la mo demann mwa konbien tan, konbien tan to pou tonbe leve, sakrifie to lavi, me pou to zanfan. Tou seki to fer me dan mo pase, me non, sa zame mo pa pou bliye. An tou to douler, an tou to soufrans, to soufer pou met mwa lor sa later la. San bliye lamour ki to finn donn mwa, me dan fon mo leker li fini grave. Enn gran regre, li res grave dan mo leker depi sa zour ki to finn kit later. Mama, mwa ankor touzour pe pans twa, me mwa zame mo napa pou bliye twa. Tou seki to'nn fer dan mo lavi, mem dan mo douler to ti touzour la. Dir mwa kisannla ki pou ranplas twa, mo poz mwa lakestion, mo pe demann mwa, me pou kifer to finn kit later? Enn gran regre, li res grave dan mo leker. Mama, mo sinser, an leker ouver, mo fer lapriyer, ekler to simin. Konbien tan to pou tonbe leve, sakrifie to lavi, me pou to zanfan. Tou seki to'nn fer me dan mo pase, me non, sa zame mo pa pou bliye. An tou to douler, an tou to soufrans, to soufer pou met mwa lor sa later la. San bliye lamour ki to finn donn mwa, me dan fon mo leker li fini grave. Me enn mama li inportan dan lavi ninport ki zanfan. Seki pena mama li santi li malere dan tou kalite sirkonstans. Tou move simin, tou move lavi, me la kan to pran so leker blese, fode pa fer li tro lapenn koumsa, li finn bien soufer pou li met twa la. Mo mama, mo remersi twa, tou seki to finn fer pa kapav rande. Twa ki ti la, to finn grandi mwa, me zame to napa finn les mwa tonbe. To finn ansegn mwa tou bon direksion pou mo napa vinn enn move vagabon. To ti touzour la, me pou to gid mwa. Me la mo demann mwa konbien tan, konbien tan to pou tonbe leve, sakrifie to lavi, me pou to zanfan. Tou seki to'nn fer me dan mo pase, me non, sa zame mo pa pou bliye. An tou to douler, an tou to soufrans, to soufer pou met mwa lor sa later la. San bliye lamour ki to finn donn mwa, me dan fon mo leker li fini grave. Konbien tan to pou tonbe leve, sakrifie to lavi, me pou to zanfan. Tou seki to'nn fer me dan mo pase, me non, sa zame mo pa pou bliye. An tou to douler, an tou to soufrans, to soufer pou met mwa lor sa later la. San bliye lamour ki to finn donn mwa, me dan fon mo leker li fini grave. Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Lepep ou Koze Nou Tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par Bhai Habib, connecting Mauritians around the world. Voilà, e sete enn sanson, enn sega, e pi nou ena enn lapel, nou ena enn lapel, nou pran sa lapel la avan. Alo? Alo? Wi, bonzour. Bhai Habib, bon, me sa Plaine des Papayes sa. Ale, nou tann ou, nou tann ou. Bhai Habib, mo pe koz ar ou la. Apre, to pe fer mo krwar aster ki mo'nn resi koz ar ou la. Voilà, voilà. Wi. Touzour enn lavi, enn lavi konpike, wi. Ala li la, pou viv, si pa sa semenn la, lot semenn, nou pe resi zwenn ou. Bien sir. Li bon la, li bon, li bon met masinn la an mars. Bien sir. Soley la pou tou sa, kouma dir. Bien sir. Hein? Seki mo trouve, mwa, aster, ou kone, pei la deza ena boukou problem, ba, sa zot tou kone sa. Boukou problem. Nou pe gete dan gos, drwat, kot ou pou ale, ena problem. Me selman mo pe trouv enn misie, Harris Boudou, hein. Li kouma, anfin, mo pe pran enn lexanp, kouma dir, hein. Ou kone bann koze ki zot dir, ah, kouma dir, Tang inn sorti apre 6 mwa, se pa rive, li inn sorti apre 4 an, li. Li sorti apre 4 an, li pe fer TikTok de Bhai Habib. Mo get li so bann TikTok. Ki li pe fer? Li pran de lwin, li vini. Sa se si ou sagar, li ti zanfan lakaz laba, kouma li pe rod dir la, hein? Bann dimoun, touka, onte zot pa gagn, bann dimoun ki pa la, zot pe koz zot koze. Ou kone, mo pou dir ou, Bhai Habib, mo pou dir ou enn zafer. Ou kone, tou dimoun pa eternel lor later. Ena enn dimoun bizin kit later la ale. Mo pran enn sinp lexanp, dan mo fami mem, kan mo papa inn desede, ou kone mo bann kouzinn kote mo papa, li vini, li trouv enn bann zafer, enn obze dan mo lakaz, zot pe dir kouma, ou kone sa, mo papa, ou papa ti dir mwa li pou donn mwa sa. Me okenn zanfan pa kone si pa vremem ti ena pou donn li. Mo dir li, be kan mo papa ti la, ou ti bizin demann li. Nou kouma nou pou kapav, ninport kisannla kapav vinn dir ou sa lakaz la, li met li lor, li dir donn enn tel, se pa ki, ou konpran la ki mo pe dir. Savedir dimoun la kan pa la, ou pa kapav rakont ninport ki zistwar. Me Harris Boudou, seki mo pe fer, li pe fer TikTok lor SSR, sanse li ti pe gagn bate ar so garson, so madam ti pe dir, li ti pe konn Bhojpuri, se pa ki, ou kone, Bhai Habib, mo pou dir ou enn zafer, mo enn artis Bhojpuri, mo osi mwa, Bhai Habib. Li pe santi menas, ki sa dimoun ki lor latet Bhojpuri la, dime li pou al perdi so pos la, li pe fer kout ke kout. Savedir misie la, li pa pe gagn traka dan nou pei, ki problem, kisannla inn touye, li pa gagn traka, Bhai Habib. Li pa gagn traka, tou sa bann kas ki pe perdi, gos drwat pe kokin la, li pa gagn sa traka la, Bhai Habib. Li pa gagn traka rasion dimoun kouma pe monte, kouma pou zwenn dimoun, pou zwenn dibout. Li pa gagn sa traka la. Li gagn traka Ramgoolam do, Bhai Habib. Ou kone, samem dimoun dan 2005, li ti al rod tiket pou avek Ramgoolam. Li pa kapav dir manti sa. Zordi li pe trouv Ramgoolam pa bon, kouma dir koze. Mo pe panse, li pe krwar, kouma dir, sa popilasion dan 82 la, li ete la. Dimoun koumsa, seki li pou dir nou pie koko, pa pie koko, pie papay sa, nou pou dir li wi do bhai, parski ou enn Hindou do bhai. Ou pe konpran? Li pou dir, be seki ou pou dir, nou, nou pou swiv ou kouma enn gro mouton. E, Bhai Habib, mo gagn ner kan mo get sa kalite dimoun la. Hein? Li fer so live, dimoun bizin konpran sa bann live. Live ki, kouma dir, pe vinn mani ou lespri. SSR, mo fier de li, li donn ledikasion gratis, Bhai Habib. Ou kone sa, gras a sa ledikasion gratis la, tou sa bann dimoun ki pe vinn fer watcha watcha la, kas zot pa ti pou konn konte, bann patron ti pou pey zot konbien zot anvi. Hein, kas mem zot pa ti pou, parski pa ti pou ena mwayin pou al aprann. Hein, kas la pe tro lwin, nou ti pou, mazinn konbien ariere nou ti pou ete la. Sa bann dimoun la, olie zot vini, hein, so garson la, remersi garson la, omwin so papa ti fer kiksoz, li osi kan li vini, ninport ki pou dir, hein, enn zafer li ankor la, nou bizin profit li. Si ou, dan lepase, si dimoun fer erer dan so kote, dimann eskiz, papa, hein. Nou pa pou gagn parey. Hein? SSR, get mo pou dir ou dan Losean Indien, si ou pou gete, ou gagn enn per de nasion, Mahatma Gandhi, ou gagn Nelson Mandela, trwaziem, nou gagn SSR. Dimoun, depi ler pankor konn so valer. Nou ena enn rasinn, kouma dir koze, nou ena enn brans, la osi li lamem, bizin dir gramersi Bondie so lasante bien. E mwa, mo konfian li pou retir pei la depi dan kot li ete la. Mersi, Bay Habib. Mo bien kontan, mo'nn ekout ou, mo'nn koz ar ou. Mersi e bon dimans e bonn fet. Mersi boukou. Nou ena enn lot lapel la. Donk, nou fer enn ti komanter. Mo pa kontan koz lor misie Harris Boudou, parski kan mo koz lor li, li al ekrir lor so, enn fwa li ti al ekrir lor so paz, li mem dir mwa mo enn kriminel, tousala. Inpe letan, pa grav. Me selman, lapersonn ki lemwin kalifie pou li fer leloz de Sir Seewoosagur Ramgoolam, li apel Harris Boudou. E ou rapel kan ti ena bann disidan ti al kree le PSM, e bann disidan ki ti kree PSM, par laswit, zot inn alie zot ek le MMM, e ti inn ariv le premie 60-0 de nou listwar an 82, an zin 82. E ou kone ki dan sa kanpagn elektoral de 1982, depi 1981, 80, par la, kan li kit Parti Travayis, li'nn kree so parti avek sertin lezot disidan di Parti Travayis, Harris Boudou inn fer enn kanpagn le pli virilan, le pli agresif, le pli terib, terib e orib kont Sir Seewoosagur Ramgoolam. Li'nn mem dir si li pou mor, ki kalite lafime pou leve, parski li koz manti, et cetera, et cetera. Li inkrwayab. Seewoosagur Ramgoolam. Nou ena lot lapel. Alo? Alo? Alo, wi? Wi, se Ashley de Pierrefitte. Wi, nou ekout ou, Ashley, ou pa res tro lwin depi kot mo ete la. Wi, Bay Habib, touzour nou pe dir ledikasion gratwi. Wi, zordi zour mo pe dir ou, si ou pena kas, si ou pena kas zordi, ou pa kapav fer ou zanfan gagn bon ledikasion. E mo pe dir ou sa. Zordi zour, ou kone enn leson HSC konbien koute? Terib. 1500 roupi. Ki servi ou pe donn ledikasion gratwi, me so kalite pa bon. Pa kone, profeser la pa travay mem dan lekol, Bay Habib. Apre lekol, ou avoy ou zanfan lekol. Depi dan mo lepok, ti ena siziem. Se pa zordi grad 6 aster la. Depi dan sinkiem, depi dan grad 6, ou bizin koumans fer ou zanfan pran leson. Korek, apre ena dimoun ledikasion gratwi. Nou vinn lor lopital, sa se gratwi mem. Pasian dializ ki inn arive, konbien pasian dializ inn arive, konbien pasian dializ inn mor sou sa gouvernman la? Nou pe dir gagn medsinn gratwi dan lopital, lopital gratwi, pou ale pou gagn bon servis. So medsinn pa bon, Bay Habib. Pourtan ena gro, gro depans fer. Boukou pey sa bann infirmier, pey sa bann dokter la bien, Bay Habib. Me selman servis pa bon. Mo pa dir ki tou dokter pa bon, me ena dokter ki fer zot travay bien. Me laplipar ditan ou tande dimoun dir sa, servis lopital pa bon. Mo dir kan ou pe al lopital, pa deranz bann dimoun ki travay dan lopital la. Fini sa, mo vinn lor soz, lor servis lapolis. Eski lapolis pe fer so travay bien kouma bizin dan pei la? Zordi zot pe get figir pou arete. Si ou enn opozan politik, vini, bann la fini ramas ou. Si ou enn case, bann la fini ramas ou. Me si ou trouv dan bor gouvernman, ou pa gagn nanye. Ou dir sa se enn bon servis. Tou servis ki ou gagn gratwi, Bay Habib. Seki politisien donn nou, nanye pa bon. Nou pran lot lexanp ankor, bis. Kan sa vie dimoun la lor bis, to pe atann bis, li arive. Parfwa bis la al drwat, pa arete, parski li kone vie dimoun la pa pou peye. Politisien vinn kouyonn lepep avek bann zafer gratwi, me li pa bon. Ok, bye, se tou mo ena pou dir. Vwala. Mersi a sa oditer la. De trwa ti zafer, hein. E anfet, mwa, mo abitie dir li, mo pou redir li, rien n'est gratis, parski indirekteman, ou pe pey tax. Ou pe pey tax direk lor ou reveni, ou saler, ninport ki lezot larzan ki gagne, ki li depas enn montan X, ou bizin pey tax 15 %. E si nou get gratwite de ledikasion, mo pran enn lexanp. Napa zis leson partikilier. Depi siziem, si ou zanfan pe al fer siziem, li pe fer SC, li pe fer HSC, ou pou bizin pey leson prive. Ena osi tou bann materyel skoler, liv, kaye, et cetera. Ou ena iniform, ou ena soulie, ou ena tousala, ou bizin met kas, gard kas, pou ki ou kapav aste seki ou zanfan bizin. E ou kone, bann gran teorisien de ledikasion inn dir li, noumem dan lezane 70 nou ti pe dir li, se ke les inégalités économiques et sociales dan enn sosiete, ledikasion li reprodwir sa inegalite la. Depi dan preprimer, ale mem, ou ale ziska iniversiter. Les inégalités li perpetie, li reprodwir. Ou bizin konpran ki enn zanfan ki li ne dan enn fami modes, ki li gagn enn minimem, saler minimem, e ki li ena de zanfan ki al lekol, mazine, fer enn kont, gete komie li bizin peye. E kan ou kalkil li bien, la scolarité est gratuite. La scolarité, school fees, kouma nou dir an angle, an kreol lontan, school fees, li gratis. Me ledikasion n'est pas gratuite parski seki ena kas, li, li kapav gagn tout le fasilite ki bizin, li al dan bann kolez ki pli bon. Nou ena enn lot lapel. Nou ena Zagamo. Alo? Wi, wi. Alo, salam, salam aleykoum, saheb ji. Wa aleykoum salam, chota saheb. Ale, ok. E spesialman enn bonn fet pou mama avan lerla mo koze. Mersi, mersi. Ale, ok. Saheb ji, tou mama ek papa ki zot dan lesiel, zot pe get zot zanfan depi lao. Bonn fet mama ek papa, zot pou res kouma enn zetwal dan lesiel. Ek bann paran ki pe viv aktiel lor later, bonn fet pou zot, osi bann dada, dadi ek nana, nani, ek bann paran ki zot dan home swa kouvan, zot zanfan pou vini ek zot koup pou swet zot bonn fet. Donn zot benediksion, swa doua ek zot leker, mama, papa, pou zot fleri. Mama, papa, savedir absoliman zot deziem Bondie lor sa later la. Zanfan ki maltret so paran, swa li lev lame lor so Bondie, li pou res touletan dan lobskirite. Li pou pas mizer toutlong so lavi. E zanfan ki gard so mama ek papa kouma enn baza fler dan so lakaz, li pa pou mank nanye tan ki li pou viv. Ena zanfan finn tir so paran depi dan kouvan pou li tous sa gran pansion la. Savedir li kontan kas plis ki so paran. Pa bliye ler gran zour la vini, savedir kas pa al dan serkey. To ti vinn lame vid ek to pou al lame vid, mo dada. Savedir, mersi boukou. Mersi boukou, Zagamo. Mersi boukou, e se vre, ena dimoun pa selebre lafet de mer dan so dimansion, inn detourne dan so dimansion komersial. Kan ou get enn sertin nonb de bann piblisite ki pe fer depi enn bout letan par bann gran, gran mezon de komers, bann gran, gran antrepriz komersial, e koumsi si ou ti ena pou aste enn frizider, ou aste enn zoli linet, ou pa ti kapav aste li enn lot zour, obligatwarman, kouma dir, bizin aste la, a lokazion de fet de mer. Mwa, personelman, mo dir li piblikman, mo abitie dir li, e mo pa fete. Mo pa fet li kouma bann dimoun fete. Mwa, mo krwar ki toutolong de lane, ou bizin kapav montre sa lamour e ou benefisie enn zafer, enn don inkrwayab, enn don divin, Bondie ki'nn donn sa, se lamour d'enn maman. D'une maman. Ena enn gran proverb ki dir, ki, mo panse enn proverb malgache, ki l'amour d'une maman ne vieillit pas. L'amour d'une maman ne vieillit pas. E biensir, e nou ena enn panse spesial, piski ena enn zour, me mo panse, nou ena enn panse kotidienn pandan 365, 366 zour, e azordi, piski se enn dat, e mete la kouma lane, kouma Nwel, et cetera, se enn dat spesial, donk nou ena enn panse spesial pou nou mama e pou tou le mama dimond. E se koumsa dan lavi, e nou bizin pa bliye ki lavi, se el ki nous a donné lavi. E nou ena nou papa osi. Mo pa kone si pa fet de per fer zordi mem. Zot dir mwa poukwa fet de per lasemenn prosenn, mo pa kone. Me antouka, le santral, seki santral ant enn misie ek enn madam, se ladam ki pou sarye ou dan so vant pandan 9 mwa, e li pou soufer le douler de lakouseman, bann risk, et cetera, e li pou met ou omond, e pandan plizier letan, li pou bizin okip ou, alet ou, parski ou pena lot mwayin pou nouri ou, li pou nouri ou, li pou okip ou ziska ou vinn gran. E mem mwa, mo ena 77 an, mo mama ena 94 an. Donk, nou redir li, l'amour d'une maman ne vieillit pas. Vwala mesaz ki mwa mo ti ena pou donn zot, e mo pa kone ki ler li ete la. E donk, nou rapel ou ki ou kapav, ankor ou kapav apel nou, lor 54 56 68 69, 54 56 68 69. Si ou pe apel depi deor, ou bizin zot +230. E nou pe al termine la. E ki ler arive la? Nou gagn call. Wi. Nou pou arive a lafin de nou lemision. Nou ena enn call, zot dir mwa, nou atann, nou gete. Alo? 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 Alo, wi? Wi, se Samim. Alo, bonzour, nou tann ou, nou ekout ou. Samim, de Vacoas, pran enn lindi. Wi, ale, right. Wi, ben wi, salam aleykoum. Bonzour tou. Bonn fet a tou le mama. E enn ti kestion mo ti anvi poze. Ale, poze. Moris so lekonomi, ok, apartir ki ler koumans roule, ziska ki ler koumans arete? Kifer nou pa fer enn zafer, mo pa trouv personn pe koz sa. Lekonomi roul 24/7. Me pou enn lekonomi roul 24/7, fo nou bizin enn bon law and order, pou tou santi an sekirite. Se sa. Mersi. Vwala, nou pe arive a lafin la. Alo? Alo? Alo, wi? Wi, bonzour. Bonzour. Tre bien. E ou koze, nou tande? Ale, koze, wi. Wi, mwa, mo ti anvi dir, ben, Habib, salam aleykoum, mo apel la, de Vale Sito. Wa aleykoum salam. Mo ti anvi poz Premie Minis enn kestion, li pe tap so lestoma toutlong so manda, li dir li lor manz pansion, li lor manz pansion. Me sa, li pa vinn dir ki lor pansion vieyes, li pe takse bann vie dimoun. Alor, sa vie dimoun la, li ankor pe travay, li pe trime pou li amenn de debout dan so fami, li ena bann depans dan so fami. Donk, sa, li bon rete. Alor, li takse, lakoz sa dimoun la pe travay, e sa dimoun la pe gagn pansion, li takse sa dimoun la 9 a 10 000 roupi tou le lane lor so reveni. Yes. Alor, mo ti a kontan le Premie Minis, kan li pe panse, li dir sa osi, ki nou pe takse sertin vie dimoun ki zot ena doub reveni. Alo? Wi. Wi. Alo, wi? Alo, wi, wi, mo fini pas mo mesaz. Vwala, mersi boukou. E mo krwar nou pe ariv ver lafin, nou? Mo pa kone ki ler la. 10 minit. Ki ler li ete la? Wi, ankor 10 minit. Donk, nou ena ankor letan, nou, ki nou ti pe koze, zisteman, nou ti pe koz lor lafet de mer, wi, nou ena ankor 10 minit pou nou ale. E donk, ou kapav apel nou, ena ankor 10 minit, 54 56 68 69, 54 56 68 69. Apel nou lor ninport ki telefonn, enn telefonn fix, enn telefonn, whatever telefonn ki ena, ou kapav apel nou. Ou kapav apel nou e ou kapav get enn kou seki ou ena pou dir, ena boukou bann levennman, ena boukou bann interpelasion, ena boukou bann topik, kouma nou dir, bann tem ki merit ou intervansion, ou lib pou koz lor seki ou panse bizin koze, e nou ena enn lapel la. Alo? Bonzour. Alo? Bonzour. Wi, bonzour. Bonzour. Bonzour, Bhai Habib, enn plezir koz ar ou. Ale, right, koze ou. Wi. Mo ti anvi fer de trwa ti komanter, vit, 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 vit. Kouma dir, mo ti anvi dir ki nou pouvwar, nou lavwa ki nou al mete dan prosenn eleksion. Vwala. Right? Nou pran trwa ti lexanp vit, vit fe. Premierman, nou pran enn lexanp lor misie Roshi Badin. Wi. Misie Roshi Badin ti ale lor enn emision kont Reza Uteem, lor DTA, Double Taxation Agreement ek Lenn. Li dir ki, non, Lenn pe met presion, et cetera, et cetera, li vinn al negosie 12 miliar, e se sa ki vinn kapav fer de mie. Kan poz komiser elektoral, komiser Lenn, be vre, to pe anvoy enn let pou DTA, boug la dir non, zame, nou bann kamarad, me kouma nou kapav fer? Sa lepok la, ok, offshore ti ena apepre 10 poursan GDP. Li manz sa, li manz sa enn kou. Nou get enn kou BAI ki vinn fer. Kan li ti dan gouvernman, mama, tap lestoma enn. Wi, frod isi, frod laba, sa nana gagn 10 milion, zame linn dir konbien MFM inn gagne. Sa se enn. Enn boug koumsa, eski nou kapav al met enn lavwa kont li sa, ek enn boug koumsa ki fer telman ditor offshore, telman BAI, konbien dimoun inn perdi. Sa se enn. Dezieman, kan mo pe koz power, sa lavwa ki nou mete la. La, nou kone ki bann parlmanter, si zot res 2 an, zot ena de manda konsekitif, ok, zot benefisie d'enn pansion avi. La, ena bann dimoun ki, kouma dir, inn gagn premie manda, zot pou real koze enn deziem manda. Bann dimoun, kouma dir, tou, kouma dir, Ittoo, kouma Sandra Mayotte, kouma Bablee, ok, ki pa pou nanye, absoliman nanye. Right? Si zot repoze, nou real met enn lavwa kont zot, donn zot enn deziem manda pou zot al benefisie enn pansion avi. Mo krwar ki ena enn refleksion pou fer lor sa osi. Trwaziem zafer, mo krwar ou'nn mansionn li a maintes reprises, tou dimoun pe mansionn li, se tax indirek, setadir TVA a 15 poursan. Si nou get enn kout ki'nn arive depi gouvernman MSM pran lor TVA, ou pou trouve ki TVA, an term konbien nou kolekte, preske double. Preske double, ek zot pran sa tax la mem, kan medsinn pe monte, kan tou zafer pe monte, petrol pe monte, et cetera, nou pe redistribie enn ti parti larises ladan. Seki zot pe fer, kan zot pe ogmant pansion 13 500, sel zafer ki pe arive ladan, se ki inflasion pe monte. Right? Meyer zafer ki zot ti kapav fer sa bann dimoun la, sete bes to TVA la, avek TVA 12 poursan. Les dimoun, lerla ou gagn sa feel good factor la, lerla landime tou zafer bese. Ou al pli lwin, me pou Made in Moris. Met TVA 10 poursan, ankouraz asa lokal. Ou konpran seki mo pe dir ou? Anfin, sete mo lopinion. Mersi, mersi pou avoir donn lokazion de parle e mersi a vou, Bhai Habib. Mersi boukou. E evidaman, misie Bablee, enn ti joke nou abitie fer, me misie Bablee, kanmem, li fer enn gran explwa, li'nn transform enn parti de Vacoas Phoenix, li'nn fer li vinn Manhattan, kanmem. E kan nou kot, evidaman, linflasion, li vinn tre lour, parski depi boukou lane, Les 10 dernières années, nou roupi inn kontigne devalie e par rapor a dolar ki nou, nou servi pou nou inport nou bann prodwi, li'nn ariv dan enn fason terib, seki fer ki ninport ki kiksoz ki nou inporte, san kont fret, san kont so lasirans, san kont so transportasion, e kan nou met tousala ansam, li fer ou enn som enorm, e sa, li fer pri la double, li fer pri la ogmante. Mo pran enn lexanp de lesans, bann prodwi petrolie. Lor bann prodwi petrolie, ou kone konbien tax ou peye? Ou kone ou pey 30 a 40% tax lor sak 100 roupi ki ou pe aste lesans, ena, li reprezant apepre 30 a 40 roupi de tax. Be get sa, ena boukou pei inn fer li, Lafrans inn fer li, si mo pa tronpe, zot diminie bann tax e zot gard pri la lor enn serten nivo. Me isi, se pa le ka. E nou bizin gete kan ou koz medikaman. Bann gro inportater de medikaman, zot, zot marz de profi, nou pa kone. Zot kapav fer bann fos faktir, bann dimoun ki zot pe inporte dan enn laboratwar X, olie li kout 100 roupi, li kapav met li 200 roupi. E enn manier mo kapav bann trikaz ki zot fer, bann farmasi distribiter, bann konpagni distribie, inporte e li distribie. Aster bann detayan, bann retailers, enn farmasi dan kwin lari, la mem pre kot nou ena bann farmasi, be kan sa prodwi la, distribiter la amenn li dan so vann, dan sa prodwi la, sa etiket pri la, inn fini mete. Mo'nn trouve devan mwa. Mwa, mo ti ena enn farmasi pre kot mwa, e souvan mo ti pe al laba pou gete si pena tel medikaman ki mo bizin, landime li fer amenn li. Be enn ler mo laba, bann la vini, bann gran konpagni la, be bann la vini, bann la dir mwa get enn kou. Inn fini ekrir lor la, li fini met pri lor la. E sa detayan la, li bizin kalkil enn marz de profi, bann la inn fini kalkil tou pou li. Be kan ou le, kouma ou le, mo bien sagrin pou dir li, se pa lakoler ki pe dir li, se lindignasion. Ou imazinn ou, nou'nn gagn Covid apartir 2020, n'est-ce pas? Mars 2020, nou gagn bann premie ka. Bann medikaman ki bizin kont Covid-19, mo pa kapav pronons non la, Molnupiravir, whatever. Sa medikaman la, kapav pe vann li 9 roupi, kapav gagn li pou 9 roupi, kan ou pe aste li, ou pe aste li pou 40 roupi, whatever. Si bann dimoun, kel ki swa, li kapav enn kamarad ar mwa, li kapav enn fami ar mwa, si li pa'nn ezite pou li fer magouy, pou li fer bann fos faktirasion, pou li fer bann profi enorm, pou li fer bann ogmantasion egzazere lor enn medikaman ki kapav sov lavi enn dimoun ki infekte par le viris de Covid. Si li pa'nn ezite pou fer sa, li kapav, ki konfians ou kapav ena lor sa kalite dimoun la? Si li pa'nn ezite pou met lame, pou detourn bann fon, pou ogmant bann pri dan enn fason egzazere, si li pa'nn ezite pou fer sa, be ki kiksoz li kapav fer? Be, mo pa kone, mwa, ena dimoun zot gagn lotri, zot fer bann klinik, ena dimoun gagn lotri fer klinik, ena dimoun gagn bann, mo pa kone, bann apartman dan sipa ki pei, ena dimoun ena lapartman dan Langleter, ena dimoun ena sesi, ena dimoun ena sela. Me seki nou pe dir, ki lalians de lopozision, Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, zot bizin pran bann langazman. Nou bizin get bien sa zafer kan fer oktrwa de permi, kan fer oktrwa de bann patant, kan donn bann kontra. bann sou-kontrakter, bann ti kontrakter, bann gran kontrakter. Bizin ena enn sistem ki pli transparan. Or, dan Moris, mem depi 68, 67, 68, nou vinn indepandan, zame inn ena sa transparans la kouma bizin. La, ena enn sans ki nou ena enn eleksion, petet an out, antouka, li pou oblize fer eleksion parsiel si li pa fer, li pa disoud parlman, me selon seki nou tande, li pou disoud parlman e li pou fer eleksion sa lane la mem. Donk, bann ki pe pretann, ki pe oule, ki pe dir zot pou vinn o pouvwar, e la mo pe koz Parti Travayis, MMM ek Nouvo Demokrat, zot bizin bien pran bann langazman lor sa zafer ki apel nepotism, favoritism, favoriz ti kopin, ti kopinn, gran kokin, gran kokinn, e sa bizin ena enn sistem, bizin reget tou le sistem de procurement, bizin ena enn kantite kiksoz bizin ena, e mo espere ki la riptir promiz par le leader de lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, Navin Ramgoolam, li pou bizin vinn pran bann langazman solanel, ki, vwala, kouma dir, pou atak sa bann problem ki nou pe fer fas depi boukou letan e ki finn egzazere apartir 2019, li'nn anpire. Deza apartir 2014, li ti koumans anpire. Apre 2019, li'nn vinn, mo pa kone, li'nn vinn terib. E bizin pran langazman, bizin pa nek fer bann proze faraonik, kouma Metro Express, e ki amenn enn kantite inkonvenian, mo pa kont Metro Express, hein, me amenn inkonvenian, e inkonvenian ankor kontigne ziska zordi. Enn dimoun dir mwa enn fwa, me kan ena enn maryaz kot ou, ou fer latant, be ena bann pie ou bizin koupe, ena brans ou bizin koupe, li kree bann inkonvenian, e dan sa bann inkonvenian la, be nou bizin aksepte. Me par kont, pou Metro Express, so inkonvenian, inn fini ariv konbien letan Lil Moris inn defigire avek sa proze la. Me sa bann inkonvenian la, li pa kapav carry on, carry on, carry on. Nek vinn inpe dan bann landrwa kot metro pase, nek get enn kou ki kantite dezord ena, nek get enn kou kantite diversion ena, nek gete kouma bann inzenier asiz dan biro, pran enn map, dir tel lari ferme, tel lari ouver, tel lari ferme, tel lari ouver. Me konsilte bann rivrin, konsilte bann otomobilis, konsilte bann abitan. Ena bann sant sosial, ena bann plas kot kapav zwenn, seki pa vini, pa vini. Me dir ki pou ena enn reynion lor tel zafer. Me non, la, le konsiltasion, konsilte dimoun, fer li vinn partisipativ, pena dan sa gouvernman ki existe, ki la azordi depi 2014. Nou swete ki le gouvernman ki pou vini, apar enn gouvernman ki pou vini, li pou bizin pran langazman pou li introdwir enn sistem de konsiltasion avek lapopilasion atraver bann striktir, atraver bann zafer bien organize, pou ki tou kiksoz ki fer dan enn landrwa kom proze de devlopman, proze kominoter, li bizin kapav gagn laval, gagn lopinion de sa dimoun la, seki li ole, enn zardin zanfan, oubien li ole enn lekol maternel, li ole tel zafer, tousala kapav fer, lakonsiltasion, li pa kout kas. Pa al met tou proze, nek pa vini kan bann proze, gro, gro proze, par miliar, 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 kan nou kont 10 % komision lor 35, 40 miliar, 50 miliar, Metro Express, konte konbien kas inn rant dan bann pos, mo pa pe dir pos X, Y, Z, mo dir dan bann pos. Vwala, nou finn ariv a lafin de nou lemision. Mo retrouv ou, donk, dimans prosin. Antretan, moradio.com, ou kapav, merkredi, ena enn lemision ki nou abitie fer merkredi, e donk, nou pe ankor travay lor tou laspe, nou zis demann exkiz si detanzantan ena bann ti dekalaz, me selman sa se tou bann media ki lor internet, ena bann dekalaz. E donk, nou prezant nou exkiz. E taler la, ti ena enn apelan, enn oditer, enn internot, ki'nn apel mwa, ki'nn apel nou, me li pa kone ki li pe fer, li pe badine, mo pa kone, mo ena pe ankoler, mo prezant exkiz a tou nou bann, a la personn elmem, e a tou bann dimoun ki pe ekout nou, ki pe trouv nou lor televizion, parski nou enn web TV e enn web radio anmemtan, mo swet zot donk bonn fet de mer e bon dimans, li 2 er lapremidi, ena ankor enn bon bout pou ale ziska dimans termine. Mersi e bonn fet. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Lepep ou Koze Nou Tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world.